ngaze ngifika ukukhipha izithombe ngifike kakho phela mawunayo iproof ngila ekhaya ngathi ngisezulwini la kodwa khona ngihleli noKing Bhaka awu King noGwathi bingelela King noGwathi uzikhondla kodwa kunjani kodwa ngiyaphila King wena uNogwathi nguNkulunkulu Malanga ubhatha ikhuluni wena unjani lokho unjani hayi lo uthilele la umtholela uNogwathi obalekayo wakho owami kuNogwathi kunogwathi obhathwa azikhulule wena uNogwathi onjani obalekayo isikhundli lesi Namhlanje siyafika eqhathatsala ekhaya sizokuvakashela siyazi ukuthi eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka sikhuluma umuntu othandwa ngabantu futhi wento zenzeka nawo la record owakokotelayo uthi mina angazi mina ngakukhuluma nawe uyakwazi nawe lokho ngomhla ka5 October ifestival iyabuya ne ya in fact nje ibirthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time yabo King mfethu kumele ngenze show singiba khona ke December hayi wena ngikufaka entweni King khuleka hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2+2 ngabona ukuthi ayikho la nto leya wayibona leya ayikho ke ayikho into engayiboni mfethu bese ngithi nami akwakumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo hayi ngabona kwathi ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa wayibona la nto leya ngayibona yayikhathwe yimi la nto leya ngabona ukuthi wena ungondongqondo wajabula ngathi mina hayi mina senza into phela abantu abazokuhlonipha ngayo inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka kwathi no pastor King uyazi yasebenza ndoda asabuzi ingakho phela kwathi nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove ngathi angifuni ukuphazamisa phela lantu bethiwa wayihlipiza wena yeyizolimala kangazi ngabatshela abafuthi nginabo bathi uKing uma kwayihlipiza lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela zama ukukhanda hayi mina kwathi mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni kwathi mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no 2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu inkomo ithengwa ubani inkomo hayi no kwangeyakhe hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela kodwa kwathi mfethu nawe mfethu no kahle ivelikho unazo yabo uvela unazo kungukuthi ke mina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo yabona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela uyawaza lama content hayi mina kwathi omakudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi into ezemini ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo kodwa mfethu mawuqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali vele ngiyenze kanjalo King hayi no ngajabula kufanele nginabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale kwaloko ngangizoba nenkinga nabo banakho ukungiunderstanda nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu basebethukile nje yabo deep down nje vele ngabothi sketch but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo ya ngiyabonga lapho sengithi awubheke kwathi uthi kade egula ngathi awuzi lapho kade kubuqemane kenalo lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ya ngikutshelile kodwa ayikwazi uku-acta liyashandisa bethi ngayibamba mina ya kuthi vele kahle lento camera wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo akusafani manje useyazama wade ngekho social media yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo sasesiyenza-ke sebeqhamuka-ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha kusewumfana omncane loyana phela leyo mfana ngambamba mina u2+2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena ukhuzana ubaqedile abantu ebashaya ngitshela mina awubashayi kakhulu baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishawa u2+2 kuukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigqume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenza ungakanani uyabo
usigujana njengosigujana usigujana ubesebheda because uqedile usigujana ubefika nje ubonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Yazi ukuthi njengamanje sokubuhlungu nakithi ke sibukayo ngoba yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule ngiqala mina mayethuma abantu afune ngisho ilephu. Hayibo. Sekubheda ngempela sekubheda ngempela isimo somnotho. Ijampile mfethu ijampe kakhulu kakhe bonke balele phansi lezi ezinye bokuhambe nazo balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sasisebenza laphana ya ngangiyenza imali nge-online ngamavidiyo ongiphusha ngawo ngingakhokheli but manje ngigacele amakhosikazi ahamba u2 kusele yodwa ahamba u2 nemayihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye mayihambe serious imoto ayisekho sekusele nje ikhwithe egcekeni yawo kunzima yabo amtshela athi mina ngakubuyisa online ngakubusa mina cause njengamanje vele into efunekayo kufuneka itrend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho ngathi inkinga ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ekuphusha umjabulise naye yabo because thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sokukhanda abantu beyibonza lento ikhona yabo kodwa mayesedla yena bese akhohle ukuthi hawo kune-idea kaGwajola yabo nje ividiyo yokugcina seshana egoli ngithi ugqilasi enkantolo yayingekho lento leyana yayifana nse yimi ngangiqhamuke naye ngathi asenzeni yabo ifana nse phela leya sengibuya mase kumele ngikhokhele imali yami vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye phela lento ifana nse nale ka2+2 into engekho ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke sikhanda umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone nesiqi asigcineke kusodokotela abafuni ukukhokha abanye iningi lapho yabo angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu manje bangabusa bakhandela ke manje bona bazi ukuthi hayi kushuthi bayalahla yabo kanti thina suke siqhamuke ne-content ukuthi nayo i-content abantu beyibuke beyithembe futhi wona uyashaya washaya leyanto imoto kasigujana le yazowina leke uyimoto kaBhubesi wayisha engathi uyithatha phi ke nje kodwa umncwabile loyana ulele phansi man into emshayayo uGwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba angithi uyangizwa namanje ngoba nayo le video le yamdayisa le yasemanzini cansi yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayem-edithela wahluleka um-edithela le yaya yamveza nje ebantwini leyana